أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال، juga Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Tidakkah kamu pernah dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila Allah kasih kepada hambanya, maka diujinya hamba itu. Jika hamba itu bersabar, maka hamba itu akan dijaganya. Baginda ditanya, wahai Nabi Allah, apakah yang dijaganya? Baginda menjawab, tidak ditinggalkannya anak dan harta kepada si hamba itu. Ini ialah disebabkan kerana jika si hamba itu ada anak dan harta, maka kasih si hamba itu akan terbahagi-bahagi dan terpecah-pecah. Kasih yang sepatutnya bulat kepada Allah itu telah terbahagi kepada kasihnya kepada anak dan harta. Maka Allah tidak mahu disyarikatkan. Dia cemburu. Allah menguasai segala-galanya. Karena itu dihancurnya dan dibinasakannya apa yang menjadi sekutunya itu, agar dapat dikuasainya sepenuh-penuhnya hati hambanya itu untuk dia sahaja, dan tidak langsung ada yang lain lagi. Barulah dibuktikan kata-kata Allah, dia akan kasih kepada mereka dan mereka kasih kepada dia. Sehingga hati si hamba itu bebas dan bersih dari sekutu-sekutu Allah, seperti anak, isteri, harta benda, pangkat, kuasa, karamah, keadaan atau peringkat kerohanian, makan, hal, dunia, syurga, kehampiran kepada Tuhan. Bahkan apa sahaja selain dia tidak ada lagi dalam hati itu. Tidak ada nafsu dan tidak ada cita-cita. Kosongkanlah hati itu, umpama tong yang penuh berlubang, sehingga tidak ada lagi boleh mengandungi sebarang benda atau air. Hati itu hancur oleh lakuan Allah. Apabila ada sahaja sesuatu tujuan hendak tumbuh dalam hati itu,
maka dihancurkan oleh lakuan Allah kerana ia cemburu. Maka si hamba itu akan dipenuhi dengan kemuliaan, kekuatan, keagungan dan kesempurnaan ilahi. Oleh yang demikian, tidak ada apapun yang dapat menembusi hati seperti itu. Maka harta benda, anak dan isteri, sahabat dan rakan, mukjizat dan karamat, kekuasaan dan pengetahuan tentang masa depan tidak akan dapat mempengaruhi dan merosakkan hati itu. Semua itu tinggal di luar hati dan tidak dapat masuk ke dalam. Semua ini adalah tanda kemuliaan, kehormatan, kasih sayang dan rezeki yang diberi Allah kepada hamba-hamba yang benar-benar mahu menuju kepadanya. Hamba-hamba seperti ini sentiasa diberi Allah perlindungan, penjagaan, pertolongan dan keredaan dari dunia hingga akhirat. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-33. Okey, kita sambung muzakarah kita kemarin, pengajian kita kemarin, syarahan yang ke-32, dan apa yang kita sedang bincangkan kemarin pokoknya adalah tentang rasa dan perasaan. Itu kita bincang. Betulkah? Kita berbincang tentang rasa dan perasaan sebagai satu intipati daripada akal dan hati atau ruhaniyah. Kemarin kita tulis kan strukturnya kan. Jadi ambil ingat itu. Kan Walid sebut sudah. Nah, peringkat ini peringkat kita membincangkan tentang rasa dan perasaan. Bukan akal dengan hati saja. Jauh lebih halus. Di dalam perkara akal dan hati itu adalah rasa dan perasaan. Kita tidak janggal di sana kerana kita belajar sudah struktur kerohanian. Kan kita belajar sudah bukan struktur kerohanian, struktur agama. Struktur agama di mana kita belajar sila? Di mana kita belajar? Struktur agama. Bukan, bah. Struktur agama boleh sebut dia punya topik besarnya. Struktur agama. Di mana kita belajar? Tanya balik saja ini. Dalam Fathur Rahman, bah, itu saja jawapannya. Bukan kau perlu fikir macam mana membancuh tepung keluar. Tidak perlu, bah. Boleh tanya belajar di mana saja. Ya kan? Nah, di Fathur Rahman. Jadi buka saja Fathur Rahman, muka surat berapa? Nah, muka surat 8. Anjung hafal saja dia. Bagus bah anakku Anjung sekarang. Sahamnya naik sudah. Itu hari bercampur-campur, ditutup bercampur-campur. Sekarang saham naik sudah dia. Nah, Fathur Rahman muka surat 8. 8, 9, 10, 11 sama saja bah, di sana kan. Nah, struktur agama, nah di sana ada perkataan rasa. Betul kan? Nah, perkataan rasa itu kalau perhatikan ya, strukturnya ada dalam ilmu tasawuf. Nah, kesimpulannya ilmu tasawuf itu mengajar kita membina rasa dan perasaan. Jelas sudah itu? Faham sila? Yang kau boleh tanya kau belajar di mana, kau bilang bawa pokok itulah, bawa kandang kambing lah, kandang lembu lah. Tiada apa. Yang boleh tanya itu sesuatu yang berkaitan dengan sumber kita ambil dari mana. Faham tak? Jadi sekarang
syarahan yang ke-32 ini, kita secara tidak langsung ya, oleh syekh kita, oleh musannif kita, mengajar tentang rasa dan perasaan. Walau bagaimanapun, nah kita perlu tahu, rasa dan perasaan itu munculnya dari mana. Betul kan? Nah kita cakap sudah. Nah, munculnya dari akal dan hati. Atau muncul dari keruhanian, muncul dari rohaniah kita. Okay. Dan kita lebih fokuskan kepada kemarin boleh kasih strukturnya. Apa strukturnya kemarin? Baca Mimi strukturnya. Nah, hati itu kita bagi kepada 4 bahagian. Ya kan? Yang pertama apa? Sadar. Kau kasih betul bos sebut. Kau jangan pakai bahasa dusun. Okey. Sebut apa? Sadar. Sadar. Dia kena sebut macam tu. Sebab kalau jamaknya sudur. Kalau bacaannya jamak artinya bacaan banyak, plural banyak, sudur. Kalau singular satu, sadr. Dia kena baca begitu kan? Kamu baca macam mana? Makcik Dayah, kemarin kita tulis dah Makcik Dayah. Tak dan, okey tak dan tak apa. Okey tak apa. Akal ini satu komponen, kemudian di bawahnya adalah rasa atau perasaan. Ini satu, kemudian dibahagikan kepada 4. Betul kan? Sadar. Macam mana spelling kemarin? S-H-A-D-R. Sadar. Kalau jamaknya bilang sudur. Kalau bacaan plural disebut sudur. Dalam Quran ni semua. Istilah Al-Quran ini. Fi sudur. Ya kan? Sudur. Istilah kedua adalah qalb. Istilah ketiga adalah fuad. Dan istilah keempat adalah lub. Jadi kita pakai satu saja, jangan pakai sampai 5 Nanti kita kelang kabut. Nah. Semua itu istilah-istilah yang mewakili rasa dan perasaan. Kalau dalam bahasa akademik psikologi sekarang dia panggil emosi. Afektif. Bukan emosi. Afektif dipanggil. Kan? Afektif. Dia panggil afektif. Nah, bahagian daripada afektif itu adalah emosi. Nah, kesimpulannya baik afektif, baik emosi, berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan rasa dan perasaan. Nah, kita belajar sudah kemarin. Ya, sesuatu yang mungkin tempat-tempat lain kamu orang tidak belajar tentang rasa dan perasaan. Nah, rupanya dalam kitab Futhul Ghaib ini mengajar kita tentang rasa dan perasaan. Jelas kah? Okey. Dan termasuk dalam penjelasan kita kemarin, rasa dan perasaan itulah yang menjadi, nanti tambahannya, rasa dan perasaan itulah yang menjadi tali temali. Ini tambahan ayatnya. Yang mengikat kita dengan Allah, yang mengikat kita dengan agama, dan yang mengikat kita dengan diri kita sendiri.
Nah, sampai-sampai kemarin kita belajar perasaan yang betul dengan perasaan yang tidak betul. Rasa yang betul dan rasa yang tidak betul. Kita belajar sudah. Kadang-kadang rasa itu nampak betul, tetapi tidak betul. Jelaskah? Nah, kasih contoh. Kita belajar kemarin apa rasa yang betul dengan rasa yang tidak betul. Siapa boleh kasih contoh? Mizi, kau kasih contoh, Mizi. Kemarin punya contoh. Mau lihat kamu orang paham ke tidak paham kan? Nah, Walid kasih contoh mamamu bah kemarin. Nah, kau pakai saja contoh itu. Nah, kau takut. Takut apa bah dia? Nah, Mizi takut dengan mama. Mau pakai contoh itu. Nah, contoh lain, apa contoh kau mau pakai? Sama lah. Nah, jadi cakap saja bah. Ulang kaji kita. Kemarin kita cakap, hari ini kita cakap lagi. Mudah-mudahan masuk kita punya fikiran. Apa? Kau ikut teks bah. Kau ikut teks kitab kah? Jadi kau boleh faham di sana. Okey. Jadi kamu orang boleh faham kah semua? Nah, di sana memberitahu kita apa? Di sana memberitahu kita bahawa soal rasa, soal perasaan berkekalan bah sampai di depan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Itu yang penting untuk difahami. Jelas kah? Nah, dari rasamu dan perasaanmu menghasilkan tindakan, menghasilkan tingkah laku. Nah, tingkah lakumu itu nantinya akan terbawa sampai di depan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksud berkekalan. Boleh nampak kah? Nah, contohnya apa, Lina? Kau kasih makan ayam. Okey, lepas itu? Politik. 4G. Kucing. Biar kucing ayam sama saja. Okey. Terus? Nah, kenapa kau kasih makan kucing? Sebab sayang. Sayang itu apa? Iya, nah itu yang paling penting. Sayang itu adalah rasa. Sayang itu adalah perasaan. Betul kan? Nah, sebelum kau sayang, kau suka dulu kan? Suka adalah rasa, suka adalah perasaan, sayang adalah rasa, sayang adalah perasaan. Kasih adalah rasa, kasih adalah perasaan. Cinta adalah rasa, cinta adalah perasaan. Nah, semua ini akan berkekalan sampai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kamu orang paham sudah itu kan? Paham sih apa Fas? Nah, apa bukti berkekalannya? Nak kasih bukti berkekalannya apa? Kita tanya Mizi, Mizi, tolong si Fas ni. Dia tidak tahu mau menjawabnya macam mana. Yang berkekalan itu macam mana. Nah, kita bilang sudah tadi, rasa dan perasaan itu berkekalan sampai kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kucing akan menjadi saksi. Ayam akan menjadi saksi. Sapi akan menjadi saksi. Nah, kau jangan fokus itu saja, Itu boleh contohkan saja. Padahal luas skopnya kan. Nah, kau curi, kau tidak curi, Contoh saja. Kan? Durian orang. Contoh saja. Okey. Nah, ketika kau mencuri durian orang, apa perasaanmu?
Apa rasamu? Bagus, Pak. Padan dia. Baru dia tahu. Begitu kan? Nah, perasaan itu akan terbawa sampai di depan Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Betul kan? Faham kan? Nah. Jadi sekarang kita kiaskan kepada kehidupan kita. Kalau tadi ayam, kucing, nah sekarang kehidupan kita. Sama saja, ketika kita melakukan kejahatan, kezaliman kepada orang lain, nah perasaan itu juga akan terbawa sampai hari akhirat di depan Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Sebab itu bilang kamu orang, kalau kau mau menikah dengan seorang perempuan, baru kau boleh bilang I love you. Betul kan? Nah, jika kau bilang I love you, tapi kau tidak mau menikah dengannya, maka kau zalim kepada dia. Perasaan kan? Nah, nanti depan Allah Subhanahu wa taala perasaan itu akan dibawa di depan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau zalim. Kenapa kau zalim? Karena aku tidak ada perasaan. Nah, kau bilang begitu mungkin kan? Aku tidak ada rasa, aku tidak ada perasaan. Kenapa kau cakap? Nah, di situ kezaliman, tanda kezalimannya berlaku di situ. Paham tak? Contohnya begitu. Kiaskan kepada hal-hal yang lain. Jelas? Nah, kesimpulannya apa? Kesimpulannya, hidup kita ini hidup kita artinya apa yang kita lakukan dalam kehidupan kita, semuanya berdasarkan kepada rasa dan perasaan kita. Nah, karena itu Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW mengajar kita supaya membina perasaan yang betul, yang benar. Membina rasa dan perasaan yang benar. Nah, kita bayangkan bah, semua manusia hidupnya dalam keadaan memahami apa yang kita bincang ini, memahami ilmu yang kita cakapkan ini. Nah, mereka menjaga saja, dia menjaga perasaannya supaya benar. Dalam masa yang sama dia menjaga tindakannya supaya benar. Tidakkah manusia itu selamat semuanya? Dan bangun di depan Allah SWT nanti tidak ada dakwaan. Fahamkah? Jelaskah? Jadi kesimpulan lagi, semuanya bermula daripada perasaan kita. Bermula dari rasa dan perasaan kita. Nah, seluruh aktiviti kehidupan kita bermula daripada rasa dan perasaan kita. Ingat itu ya. Dan rasa dan perasaan kita itu ada benar, ada yang tidak benar. Nah, kita perlu pilih yang benar kan? Kamu buat apa yang tidak benar? Jelas. Nah, perasaan yang benar itu perlu dibina, perlu dibentuk. Rasa yang benar itu perlu dibina, perlu dibentuk, beracuankan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Jelaskah? Nah, begitu. Tidak ada makhluk yang terbaik dalam soal mengasihi makhluk lain melainkan Nabi kita SAW. Maka Nabi kasih bukan saja manusia dengan manusia, bahkan makhluk lain juga Nabi SAW kasih. Jelaskah? Okey. Dan kemarin kita berjumpa sudah, kita baca sudah dalilnya ya. Dalil yang menunjukkan kepada kita tentang apa ya? Tentang kekalnya rasa dan perasaan itu sampai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih tepat untuk memahami syarahan yang ke-32 adalah syarahan yang ke-31. Syarahan yang ke-31 mengajar kita supaya membenci menurut Al-Quran dan Sunnah, menyayangi juga menurut Al-Quran dan Sunnah. Nah, benci dan sayang itu bukankah soal rasa dan perasaan? Jelas sudah. Okey? Nah, hari ini kita sambung lagi. Juga Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Nah, ini didatangkan oleh musannif sebagai dalil untuk menunjukkan
Nah, dalil ini diguna pakai oleh diguna pakai oleh ulama dalam berbagai bidang ilmu. Kan? Tapi dalam ilmu tasawuf, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, dikaitkan dengan rasa dan perasaan. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Nah, rasa dan perasaan itu terkait dengan menyembahku di situ. Jelas tak? Nah, apa pelajaran, dari mana pelajaran yang kita mau kutip bahawa dalil ayat Allah mereka supaya mereka menyembahku. Nah, di sana ada rasa dan perasaan. Nah, Walid ajar sudah kamu orang. Okey? Nah, tengok bah. Supaya nanti tahu-tahu saja mau bercantum-cantum. Nah, ini sudah ya. Kena cekap bah, jangan lembab. Kemarin tulis sudah ilmunya tauhid, fiqh, tasawuf. Nah, kemuncak dari tauhid itu tasdik. Fiqh itu niat. Dan tasawuf itu rasa. Nah, tempatnya satu saja semua, yaitu hati. Nah, ini ada sudah dalam kamu orang punya Fathur Rahman pun ada. Nah, apa yang kita tulis ini mau menunjukkan kepada kita bahawa liya'budun tadi, perkataan yang kita bincangkan adalah ayat Allah SWT, liya'budun, mengabdikan diri, supaya kalau terjemahan literalnya adalah apa terjemahan literalnya? Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Nah, jadi menyembah Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berlaku melainkan dengan agama. Betul? Dan agama itu adalah iman, Islam, ihsan. Betul? Dan ilmu kepada iman, Islam, ihsan itu kita catat, kita faham sudah. Nah, itu betul. Nah, sekarang ini poinnya. Ini poinnya. Ini poinnya. Berarti menyembah Allah Subhanahu wa taala itu perlu dengan tasdik yang betul, dengan niat yang betul, dengan rasa yang betul. Jelas? Nah, itu liya'budun. Gabungan daripada tasdik, daripada niat, daripada rasa, itu liya'budun. Faham kah? Faham kah? Jadi dengan sendirinya liya'budun itu mempunyai mempunyai sifat rasa. Dengan sendirinya liya'budun itu mempunyai sifat niat. Dengan sendirinya liya'budun itu mempunyai sifat tasdik. Semuanya bertempat di hati, bah. Tasdik, niat, rasa. Betul kah? Faham kah itu? Nah, sekarang rasa itu apa? Tanya balik, bah. Cakap sudah. Rasa itu apa? Rantau. Ya, rasa itu adalah ikatan, simpulan, tambatan yang teguh. Betul kan? Nah, sekarang niat itu apa? Mesti ini orang-orang yang masih terikat dengan sistem, sama. Nah, bangkil. Sekarang niat tasdik itu apa, bangkil? Sama juga, bah. Tasdik pun tambatan, ikatan, simpulan yang teguh. Niat pun ikatan, tambatan, simpulan yang teguh. Rasa pun ikatan, tambatan, simpulan yang teguh. Sama saja kan? Nah, kalau sudah sama saja, kita bercakap tentang rasa. Liya'budun dengan rasa. Liya'budun juga dengan niat. Liya'budun juga dengan tasdik. Sama saja kan? Nah, itu. Poinnya di situ.
Faham tak? Nah, berbeza kerana disiplin yang berbeza. Di sini ada ulama'nya, berbeza apa? Terjemahannya. Di sini ada ulama'nya, berbeza terjemahan dan tafsiran. Di sini berbeza disiplinnya, berbeza terjemahan dan tafsiran. Nah, pada hakikatnya hal itu sama saja. Itu kan? Semuanya di hati. Jelaskah? Nah, liya'budun tidak benar melainkan dengan hatimu. Nah, hati itu apa? Sekarang kita bincang. Nah, hati itu perasaan, hati itu rasa. Jelaskah? Kasih jelas, bah, jangan mandom saja. Nah, sampai-sampai ada komentar-komentar yang mengatakan ibadah perlu dilakukan dengan perasaan. Kan? Jangan anggota badan kita saja, dengan perasaan. Yang lain pula ibadah mesti dilakukan dengan hati bilangnya. Nah, serangkaian itu kan. Ibadah mesti dilakukan dengan rohaniah. Ibadah mesti dilakukan dengan hati. Nah, kita sambung lagi sekarang, kita kembangkan lagi. Ibadah mesti dilakukan dengan rasa dan perasaan. Nah, begitu. Baru ibadah itu tidak kaku, bang. Jika tidak, bilang ulama, ibadah yang tidak ada ruhnya. Sembahyang yang tidak ada ruhnya, Jul. Sembahyang saja. Orang munafik pun sembahyang juga. Tapi dia tidak ada ruh. Nah, ruhnya itu adalah rasa dan perasaan. Dalam arti kata yang lain, kita kait sudah, kita sebut sudah. Ruhaniah, ruh. Nah, ruh dalam yang kita bincang ini adalah rasa dan perasaan. Apa rasa dan perasaan begitu, Pak? Ruhaniah kepada apapun yang kita lakukan. Nah, sila kasih makan kucing. Rohaniahnya macam mana? Sayang dia pada kucing. Nah, nanti di akhirat kucing itu akan menjadi saksimu. Ya Allah, fulan bin fulan ini dia pernah memberiku makan, ya Allah, ketika di dunia. Jadi ampunkanlah dosanya. Ya kan? Paham tak? Jadi sekali-sekali kau kasih makan sapi kami. Betul ke, Jul? Supaya nanti di depan Allah sapi pun kasih tahu juga kan. Kucing kasih tahu, sapi kasih tahu, ayam kasih tahu semua. Masya Allah. Paham tak? Nah, ada dalil tak? Kamu orang ingat tak dalil lain? Walid baca mafhum hadis saja kemarin. Seorang perempuan ahli zina, ahli maksiat. Pada zaman Nabi Musa ceritanya begitu kan. Bilang Nabi SAW dia dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Terkejut para sahabat Nabi. Kenapa? Kenapa ahli zina dia boleh masuk ke dalam syurga, sedangkan Allah SWT menyebut dalam Quran begini. Nah, rupa-rupanya dia pernah memberi minum seekor anjing yang dahaga hampir mati dia. Kerana rasa kasihnya, kesiannya kepada anjing itu, nah dia memberi minum. Dengan limpah rahmat Allah SWT, dia menjadi ahli syurga dia. Nah, itu gambaran, pelajaran tentang rasa dan perasaan membawa kita sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Jelaskah sila? Makcik Dayah, jelas tak? Tak jelas? Jelas? Alhamdulillah. Jelas bagus. Jadi jangan main-main dengan soal rasa dan perasaan ini. Jangan kau pandang skup rasa dan perasaan itu cinta-cinta saja. Nah, itu ada pengaruh iblis mungkin di situ. Pengaruh nafsu dan sebagainya kan. Okey, paham sudah kita firman Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Nah, liya'budun dengan makna menyembahku. Adapun menyembah Allah Subhanahu wa taala tidak berlaku dengan tiga sifat yang kita sebutkan di situ. Dalam konteks tasawufnya, sifat rasa, sifat niat, dan sifat tasdik. Dan kesemuanya itu adalah hal yang sama. Hal yang satu saja. Tambatan, simpulan. Kan? Ikatan yang teguh. Nah, kalau dalam tasawuf bilang simpulan, ikatan, tambatan yang teguh itu adalah rasa dan
perasaan. Masya Allah, cuba tengok ni ha. Allah. Sekejap. Okey. Kemudian kata musannif, tidakkah kamu pernah dengar sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, berkaitan dengan hal yang sama. Tidakkah kamu pernah mendengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nah, hal yang terkait itu. Apa? Apabila Allah kasih kepada hambanya, maka diujinya hamba itu. Jika hamba itu bersabar, maka hamba itu akan dijaganya. Jadi Walid mau terangkan macam mana? Perhatikan ya. Apabila Allah kasih kepada hambanya, maka diujinya hamba itu. Diujinya diuji perasaannya. Diuji rasanya dan perasaannya. Itu. Dhabit di sana. Supaya kamu orang tidak lari. Jika hamba itu sabar, jika hamba itu bersabar, nah, datang perkataan bersabar. Bersabar itu bukan perasaan enggak? Bersabar itu bukan rasa kah? Bersabar itu bukan perasaan enggak? Nah, sekarang sabar itu apa? Sabar itu ialah kita tidak mengamuk, Pak. Kita tahan diri kita supaya tidak mengamuk. Nah, apa itu sebenarnya? Nampak kah? Jelas kah? Nah, sabar itu kalimat. Isi sabar itu adalah perasaanmu. Adalah rasamu. Nah, macam mana kau sabar? Kau jangan marah. Nah, itu. Kan misi kan? Nah. Faham tak? Macam Walid. Walid tidak marah, Pak. Sila mau tidur kah? Mau apa kah? Atul mau beli telefon kah? Nah, tidak marah, Pak, Walid. Ha? Mama mau marah kah? Atul mau beli telefon. Ada marah kah Atul dia mau beli telefon? Tidak kan? Nah, kami tidak marah, Pak. Nah, jelas ke sekarang? Nampak kah? Nah, jadi kalau kamu orang tanya di mana di sini cerita perasaan, mungkin kan? Orang belajar hadis nanti kalau terkaitkan hadis ini terkait dengan perasaan. Di mana? Nah, itu Pak, sabar itu adalah hal perasaan. Betul. Jadi sabar itu kalau diteliti tidak lebih daripada rasa hati. Betulkah? Nah, kita menyejukkan rasa hati kita, menenangkan rasa hati kita, nah sabar jadi di sana. Betulkah? Paham enggak? Tidak paham, Fas? Ha? Paham, Fas? Nah, sekarang orang kasih kau marah. Kau pun sabar saja. Ku sabar nih. Nah, sabar itu apa? Apa yang kau sedang lakukan sebenarnya? Paham, Sila? Nah, apa kau sedang lakukan sebenarnya, Sila? Nah, istilahnya adalah kau sedang memujuk rasamu dan perasaanmu supaya tidak bertindak balas. Betul kan? Paham gak di sana? Nah, itu Pak. Jelas. Dan Nabi kita SAW telah memberikan contoh yang banyak. Ketika jalan dia di satu tempat, tiba-tiba Yahudi ini baling dia. Dan sahabat cabut pedang saja. Mau apa? Mau cantas saja. Nabi bilang sabar. Kan? Nah, betapa lembutnya perasaan Nabi kita SAW. Faham tak? Jelas? Jadi kau baru orang cakap sikit saja mengamuk sudah. Lembutkan perasaan kita. Nah, Walid bilang sudah yang terbaik adalah kau doa. Betul kan? Ya Allah, jadikanlah Mizi seorang yang baik. Percayalah. Allah akan menjadikan Mizi seorang yang baik. Daripada dia jadi hantu, dia jadi baik. Betul kan? Nah. Begitu caranya. Bukan kau mengamuk begitu begini kan? Nah. Okey.
Okey, siapa yang tidak faham lagi di situ? Nah, ayat ini, lanjut hadis ini. Maka hamba itu akan dijaganya. Hamba itu siapa? Kita. Maka hamba itu akan dijaganya. Allah akan menjaga hamba itu. Menjaga banyak tafsirannya. Boleh saja kita guna istilah memeliharanya dan sebagainya. Gitu kan? Daripada terjerumus kepada sesuatu yang merosakkan atau memutuskan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita bercakap secara ilmu yang kita sedang bincangkan. Nah, jadi diletakkan di sana apa? Apabila Allah kasih kepada hambanya, maka diujinya hamba itu. Tempat ujinya adalah rasa dan perasaan. Jika hamba itu bersabar, jika hamba itu bersabar, itu juga perasaan, kita bilang kan? Nah, ada rasa sabar, ada perasaan sabarnya, maka hamba itu akan dijaganya. Allah akan pelihara, Allah akan jaga hamba itu. Jadi dengan sendirinya, mafhum mukhallafah pada hadis ini adalah kita perlu menjaga perasaan, rasa dan perasaan kita. Itu kan? Dan jika rasa dan perasaan kita benar dengan Allah, antara benarnya itu sabar bilangnya tadi. Kan? Dan yang lain-lain yang telah kita pelajari. Tapi istilahnya satu kita pakai, sabar. Nah, Allah akan menjagamu. Jelas kan? Apalagi kalau benarnya itu ialah taubat, syukur, zuhud, semuanya sempurna. Nah, di sana Allah akan menjagamu. Jelas kan? Jadi key pointnya, kata kuncinya adalah rasa dan perasaan itu perlu benar dengan Allah. Nah, nanti Allah menjagamu. Jelaskan. Silakan Malik. Okey. Bukankah rasa itu terjadi dengan izin Allah? Ya. Izin Allah kita tidak dapat nafikan sama sekali. Tapi dalam dua hal yang kita perhatikan. Satu qada dan satu qadar. Yang qada itu tertakluk dengan izin Allah tanpa kita boleh kritik apapun. Tapi izin Allah yang berlaku dalam qadar, nah di situ ada hal yang kita boleh kritik diri kita. Qadar artinya ketetapan Allah SWT yang berkait dengan ikhtiar kita. Nah, di sana mungkin ada pengaruh ikhtiar yang menyebabkan rasa dan perasaan kita itu jadi bagaimana. Boleh faham saya sebut? Pelikkah hal ini? Tak pelik. Nabi SAW sebut dalam hadis, makanan yang haram akan menumbuhkan daging yang haram dan akan menjadikan sikap kita juga keliru dan sebagainya. Ada hadis-hadis tentang itu. Jadi, itu kita maksudkan tadi itu. Ikhtiar kita juga akan memberi kesan dengan izin Allah. Izin tetap izin Allah. Akan memberi kesan kepada rasa dan perasaan kita. Ada satu perbincangan di universiti 2 tahun lepas kalau tak silap, rasuah, berkenaan dengan rasuah. Perbincangannya, kajiannya adalah sejauh mana rasuah yang diambil, dimakan, merubah manusia kepada peribadi yang salah. Dan di situ dibentangkan, memang betul. Memang betul. Jadi kalau orang ni dia makan rasuah, hidup dia dengan rasuah, dia akan jadi akan tumbuh rasa-rasa yang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Dia akan jadi begitu. Jadi kita berkesimpulan, bermakna kata ikhtiar kita yang salah akan menumbuhkan rasa dan perasaan yang salah. Ikhtiar kita yang benar akan menumbuhkan rasa dan perasaan yang benar. Kita berkesimpulan begitu. Boleh nampak? Boleh menjelaskan tu kan? Jadi sebab tu kalaupun ada kesalahan-kesalahan sebelumnya, dengan ilmu, dengan rahmat Allah SWT, jadi manusia mudah-mudahan boleh membetulkan. Macam itulah maksudnya. Jelas ke? Jadi berdasarkan kepada hadis Nabi SAW ni, rupanya jika rasa dan perasaan kita benar dengan Allah, maka di situ bahu Allah menjaga kita. Benar kan? Faham tak? Dan rasa dan perasaan kita
benar dengan Allah dilihat dari 9 sifat. Nah, sekarang kaitkan. Faham tak? Benarnya rasa dan perasaan kita dengan Allah dapat dilihat dari 9 sifat. Dan 9 sifat itu disebut dengan satu istilah saja. Apa? Apa, Fas? Lastik. Tiba-tiba kau masuk lastik, kenapa? Kamu orang ni lari jauh. Apa rantau? Saham abang rantau naik sudah. Betul. Dengar istilah. Apa istilahnya? Taqwa. Nah, cantum bah sekarang. Kamu orang pikir ilmu ini dia terpecah-pecah kah? Satu saja bah jalannya. Jadi, rasa dan perasaan yang benar itu akan terlihat pada 9 sifat rohani. Bilang sudah kan? Nah, 9 sifat rohani itu terhimpun dalam satu kalimat saja. Taqwa. Nah, itu kelebihan kita orang Islam. Al-Quran mengajar kita begitu, Sunnah mengajar kita begitu, supaya rasa dan perasaan itu benar, rasa dan perasaan itu betul. Nah, kita diajar melalui syekh kita mengajar, sampai-sampai hal benci, hal sayang pun mesti mengikut Al-Quran dan mengikut Sunnah Nabi SAW. Nah, itu sisi lain kita ada kelemahan kan? Semua manusia ada kelemahan, sisi lain. Benci sampai bayang pun tidak mau. Kan? Itu orang perempuan selalunya begitu. Benci pada madunya. Kalau orangnya ku benci, bayangnya pun ku benci. Astagfirullah. Kalau begitu sifatnya berarti kita memutuskan silaturahim, sesuatu yang dilarang oleh Allah dan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Betulkah? Oi perempuan, betulkah? Nah, aku angkat-angkat saja saham kamu orang. Nah, bukan soal itu, bahkan bukan soal saham. Kebenarannya apa yang Nabi bilang begitu? Nah, kebenarannya ialah jangan putuskan silaturahim. Silaturahim itu boleh terputus dengan sebab rasa benci, betul? Perasaan benci, betul? Nah, apakah rasa dan perasaan benci itu dibenarkan oleh Allah? Dibenarkan oleh Rasulullah? Jawapannya tidak. Nah, kalau tidak, kenapa kau memutuskan? Nah, itu pertanyaan-pertanyaan nanti bagi kamu orang. Bukan sekarang. Sekarang belajar saja. Nanti. Ketika Jamal bilang, Sila, aku mau menikah seorang lagi. Dia mau bilang kau pun begini, aku mau menikah seorang lagi. Gitu Pak dia. Betul gak Sila? Mungkin saja Pak. Nah, ketika itu Pak ujian perasaanmu. Yang kita bilang tadi kan? Yang Nabi bilang tadi kan? Nah itu. Bukan Walid salah cakap, Pak. Nabi bilang begitu, Pak kan? Kau tengok hadis ini sahih. Kalau kita lihat dalam takhrijnya, hadis ini diriwayatkan oleh selain daripada Bukhari saja, yang lain meriwayatkan semuanya. Para muhaddis meriwayatkan, termasuk Ibnu Hajar Asqalani rahimahullah taala. Dalam kitab apa yang masyhur itu kitabnya apa? Lupa ada kitab, nama kitabnya. Mananya? Ibnu Hajar Asqalani, kitab hadisnya tu. Allah, Masya Allah. Lupa sudah. Okey. Nah, apabila Allah kasih kepada hambanya, maka diujinya hamba itu. Cakap sudah tadi, diuji itu. Apa yang diuji? Rasa dan perasaannya. Nah, sebab itu Mizi pun pernah prastetongging, tahukah?
Baru dia tahu bah langit itu tinggi ke rendah. Sana bilang sayang, sini bilang sayang, situ bilang sayang. Akhirnya peras tonggeng misi itu bah tu. Baru dia tahu mana Allah uji perasaan. Faham tak? Nah, semua orang bah Allah uji perasaan. Jangan kita pikir orang itu orang ini. Semua orang Allah akan uji perasaannya. Jelas ke? Mizi? Jelas ke? Jelas ke Sheila? Nah, jangan kau bilang tiada Maggi saja. Ujian perasaan sudah. Nah, jangan kau bilang Atul, telefon WhatsApp rusak saja. Ujian datang sudah padaku. Allah. Ada hadis Nabi SAW berkaitan dengan ujian. Yang boleh pernah dengar dalam periwayatannya, yang dimaksudkan dengan ujian itu adalah sesuatu yang meragut rasa dan perasaanmu. Nah, ini bermaksud kalau putus tembakau, tidak termasuk dalam ujian. Dengan kalau terputus apa lagi ya? Yang lain tidak termasuk dalam ujian. Itu dibilang mihnah. Ini boleh punya pengajian. Syekh kami memberitahu itu bukan ujian, itu mihnah. Mihnah kedudukannya rendah dari musibah. Kedudukan mihnah adalah lebih rendah dari musibah. Jadi, Jul, awek tidak boleh WhatsApp awek saja. Ujian sudah. Mana ada ujian itu, mihnah saja. Nah, kalau ditanya mihnah itu apa? Mihnah itu orang bilang, mihnah itu ada baik, ada buruknya. Nah, mihnah yang baik, kadang-kadang suami dia bergurau dengan istrinya, bukan gaduh, dia marah-marah istrinya. Nanti malam dia pujuk saja, sayang. Nah, begitu kan? Nah, itu mihnah namanya. Abang Arif kita sedang belajar sekarang itu. Nanti kamu orang dengar ya, suami itu kadang-kadang dia saja mau kasih kau marah. Nah, itu mihnah namanya. Faham tak? Nah, mihnah itu perkara-perkara kecil yang ada kalanya memberi kebaikan dan ada kalanya memberi keburukan. Nah, di situ kepandaian kita masing-masing, bijaksana kita masing-masing. Faham tak? Kau pun sekali-sekali Lina, bang, ayang rasa mau minang seorang lah untuk abang. Kau kasih dia tahu dia begitu. Nah, itu mihnah. Nah, keadaannya dia akan jadi dua. Betulkah misalnya? Kan? Atau dia bilang, aku tidak mau, cukup kau seorang saja, dia bilang. Tapi di dalam hatinya tetap dia mau juga. Jadi saja Walid mau kasih tahu mihnah, makna mihnah. Nah, Guru Walid bilang itu mihnah. Mihnah, adapun mihnah ini banyak. Hari-hari berlaku dalam kehidupan kita. Nah, tidak puas hati itu, kecil hati ini, begitu, begini. Itu adalah mihnah. Dan yang dimaksudkan dengan ujian, menurut Syekh Walid, Syekh kami adalah sesuatu yang meragut rasa dan perasaanmu. Nah, dengar ayat itu betul-betul. Faham tak? Nah, itu namanya ujian. Anak mati, ini meragut perasaan. Kan? Mengandung isteri kita, mengandung 5-6 bulan, 9 bulan, bawa tiba-tiba meninggal, gugur dan sebagainya. Ini meragut perasaan. Ini ujian. Dan setiap manusia akan berdepan dengan apa yang namanya ujian itu. Sisi lain, kita banyak berdepan dengan apa yang namanya mihnah. Menurut para ulama yang Walid belajar, mihnah ini bertujuan mematangkan kita. Ujian bertujuan menguatkan kita. Faham tak? Jadi Atul kena mihnah sudah. WhatsApp-nya rusak. Telefon kau rusak tak? Teleponnya rusak, Pak. Siapa lagi? Tidak tahu siapa. Kan? Jadi mihnah itu lazim saja. Nah, fahamkah di situ? Terlanjur kita bercakap isu rasa, isu perasaan.
Nah, kita kaitkan langsung. Mihnah. Ya, Walid tulis supaya Walid pun ingat saja nanti. Mihnah. Dalam Al-Quran ada istilah mihnah, fitan, apa lagi ya? Musibah. Musibah. Jadi musibah ini, fitan ini termasuk musibah sama saja. Nah, mihnah ini satu sisi. Nah, Walid bilang tadi, mihnah ini sisi ringan. Manakala fitan dan musibah ini adalah sisi berat. Ini pandangannya, pandangan ilmiah. Jadi, apabila kita sebut sisi berat, fitan, musibah, nah itu yang Walid bilang tadi, mungkin meragut rasa dan perasaan kita. Macam apa yang dihadapi oleh Mizibah. Fras tertonggeng-tonggeng. Makil, kau ada fras tertonggeng-tonggeng enggak, Makil? Ada fras tertonggeng-tonggeng enggak? Tiada. Ada masanya ada. Wah. Itu istimewanya Makil. Nah, kamu orang siapa yang pernah tertonggeng-tonggeng? Fras tertonggeng-tonggeng, adakah? Jangan campur urusan orang perempuan, bah, kamu ni. Kau campur urusan orang perempuan saja. Siapa? Fas. Nah, Fas pernah fras tertonggeng-tonggeng. Tiada? Ada pernah fras tertonggeng-tonggeng enggak? Tak faham bilangnya. Okey. Walaupun kau tidak faham, Walid faham sudah. Nah, itu adalah apa? Itu adalah ujian. Okey. Nah, jika hamba itu bersabar, nah, dengan ujian-ujian itu, kita bersabar. Ujian yang kita bilang kait dengan perasaan, rasa dan perasaan tadi, kita bersabar. Tenang saja, sabar saja. Kan? Dengan adab-adab mukminin, dengan adab-adab muslimin, dengan adab-adab muhsinin. Maka hamba itu akan dijaganya. Maka Allah akan menjaga hamba itu. Nah, ini yang kita cari sebenarnya. Sampai-sampai ditafsirkan Allah menjaga hamba itu. Kita pun bercakap sudah dalam maqamat. Muhafizin. Situ kan? Nah, Allah pelihara. Bukan bermakna kita tidak silap. Bukan bermakna kita tidak salah. Nah, tapi di bawah peliharaan Allah, kita tahu mau patah balik macam mana. Mau kembali macam mana. Nah, itu. Faham tak? Baginda ditanya, lalu apabila Nabi SAW melantunkan hadis ini, perkataan ini, Baginda ditanya, wahai Nabi Allah, apakah yang dijaganya? Maksudnya apa yang Allah jaga itu? Apa maksud penjagaan Allah itu? Baginda menjawab, tidak ditinggalkannya anak dan harta kepada si hamba itu. Baginda Nabi SAW menjawab, tidak ditinggalkannya anak dan harta kepada si hamba itu. Maksudnya apa? Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak meninggalkan kepada si hamba yang Allah jaga itu harta dan anak. Nah, hadis ini tidak boleh difahami secara literal, secara teks. Nah, harta dan anak sisi lain disuruh jaga. Nah, hadis ini bilang Allah tidak ditinggalkan. Nah, maksud Allah SWT tidak akan beri kita harta dan anak. Apa maksudnya? Nah, perhatikan, Mbak. Lebih-lebih lagi Walid bilang sudah. Isu kita adalah isu rasa dan perasaan. Faham enggak? Nah, maksud Allah SWT tidak tinggalkan anak dan harta kepada si hamba itu ialah Allah cabut, Mbak, rasa besarnya si anak. Faham enggak? Rasa kasih yang berlebihan kepada si anak Allah cabut. Dan begitu juga Allah cabut dari kita, orang yang Allah jaga, rasa besarnya harta, rasa pentingnya harta dan sebagainya dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, boleh fahamkah setakat itu boleh sebut? Maksudnya adalah
Allah Subhanahu wa taala pada orang yang dijaganya, Allah mencabut perasaan, rasa dan perasaan besarnya anak, pentingnya anak dan sebagainya. Dan Allah mencabut rasa besarnya harta, pentingnya harta. Faham tak? Faham tak? Adakah orang seperti ini? Ada. Satu madrasah yang paling besar sampai bergelar jamiah sudah sekarang. Jadi universiti sudah. Lucknow. Diwakafkan oleh seorang petani. Keluasannya 23 ekar. Keluasan kawasan 23 ekar. Diwakafkan oleh seorang petani saja. Di India. Ini cerita di India kan. Madrasah yang Walid mula-mula jejak kaki. Diwakafkan oleh seorang petani. Dan bangunan yang didirikan di atas tanah 23 ekar itu, nah, diwakafkan oleh penduduk kampung sekitar itu saja. Faham tak? Nah, mana mungkin boleh berlaku begitu, bah? Kalau Allah tidak cabut dari rasa dan perasaannya, sayang kepada harta bendanya. Faham tak? Nah, itu. Demikian juga tidak mungkin boleh berlaku seperti Allah sebut di dalam Al-Quran. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ayat lain bi amwalikum wa anfusikum. Tidak mungkin kita boleh memberikan nyawa kita kepada Allah SWT kalau dalam hati, dalam rasa dan perasaan kita penuh dengan sayang, cinta diri sendiri dan harta benda kita. Betulkah? Sebab itu kita baca sirah-sirah sahabat Nabi SAW. Nah, tidak heran mereka. Langsung mereka tidak heran bahawa Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika Nabi SAW memberitahu, menyampaikan seruan peperangan. Kita akan berperang sekian. Siapa yang mau infak? Nah, dia infakkan apa saja yang dia ada. Sampai-sampai baginda Nabi SAW mendengar cerita itu daripada istrinya Aisyah, Ummul Mukminin. Aisyah itu kan bukan anak Sayyidina Abu Bakar kan? Nah, dengar daripada Aisyah bahawa ayahnya itu sudah memberikan segala-galanya sampai apa pun tiada. Datang Rasulullah SAW kepada Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, apalagi yang tinggal bagimu?" Maksud Rasulullah SAW barangkali jangan kau kasih semua, jadi untukmu simpan. Nah, bilang memadai bagiku Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, mana mungkin ada hati yang seperti ini? Mana mungkin ada orang yang seperti ini kalau rasanya, perasaannya terikat dengan harta benda. Paham tak? Jelas? Allah, Masya Allah. Jadi sesiapa yang Allah jaganya, Allah menjaganya dan berada di dalam penjagaan Allah. Nah, kita cakap sudah dalam makamatnya adalah muhafizin. Nah, itu yang akan berlaku. Sampai-sampai akhirnya mereka tidak heran dengan harta benda dunia ini. Sampai-sampai mereka tidak heran dengan anak-anak. Paham tak? Hari ini kita timang-timang saja anak kan. Anak mau itu kita kasih. Anak mau ini. Anak pak dia. Anak pak. Iya. Tapi jangan sampai dengan Allah kita lalai. Sekarang kita lalai dengan Allah. Dan kita melebihkan anak-anak. Begitu yang terjadi. Betul tak? Dengan alasan anak ini amanah. Ya, amanah tetap amanah. Itu tetap mah. Kan? Suami itu amanah tetap mah. Tapi jangan tidak melalaikan kita daripada Allah Subhanahu wa taala begitu. Betul kan? Okey. Lihat lagi. Nah, itu maksudnya. Jadi perhatikan maksudnya. Kasih betul. Tidak ditinggalkannya anak dan harta kepada si hamba itu. Dalam rasa dan perasaannya. Nah. Jadi Allah cabut. Nah. Sampai-sampai hilang rasa dan perasaannya. Tidak cinta lagi dia pada benda. Pada harta dan sebagainya. Yang dicinta Allah Subhanahu wa taala.
Tidak cinta dia lagi kepada anak kah, isteri kah. Yang dia cinta Allah SWT. Nah, lalu dia dengan isterinya, dia dengan anaknya. Itu tanggungjawabnya. Faham tak? Tanggungjawabnya. Dan rasa kasih sayang diizinkan oleh Allah SWT. Jelaskah? Nah, baru ketika itu kalau isterinya tidak mau ikut, dia tidak perlu pening-pening. Kau tutup aurat. Aku tidak mau. Aku mau jadi macam artis. Nah, ketika itu dia perlu pening apa? Pergi kau. Aku dengan Allah SWT. Gitu kan? Nah, ini mau tinggal pun pening. Isteri pun pening, suami pun pening. Okey. Ini ialah disebabkan kerana, ini kerananya. Kita bincang kerananya. Kenapa Allah SWT mencabut istilah kita kan, ditinggalkannya, mencabut rasa besarnya harta ataupun anak dalam hati orang-orang yang dijaganya. Ini ialah disebabkan kerana jika si hamba itu ada anak dan harta. Nah, ada di sini majas ya. Ada di sini bukan maksud mati dan hidup. Nah, bukan maksudnya itu. Ada di sini maksudnya adalah kiasan. Ada anaknya, anak dan harta itu ada, tetapi tidak terkesan kepada rasa dan perasaannya. Nah, itu. Faham tak? Berbanding dengan terkesan kepada rasa dan perasaannya. Hari ini bukan cerita anak, kamu orang bukan cerita anak, telefon saja terkesan pada perasaan. Ya kan? Nah, belum lagi cerita anak, belum lagi cerita harta. Betul kan? Terkesan saja kita dengan perasaan. Tiada telefon tidak boleh hidup sudah. Anak kuatul, Pak. Campur saja. Anakku Izati pun serupa saja. Tiada telefon tidak boleh hidup. Rasa mau histeria saja. Tiada telefon rasa mau histeria saja orang sekarang. Kecuali anjung seorang saja. Alhamdulillah. Lain-lain itu tiada telefon mau histeria semua. Betul tak? Nah, itu kamu orang sekarang dengan telefon. Nah, nantinya boleh bilang sudah penceritaan ini, periwayatan ini membabitkan kehidupan kita seterusnya. Faham tak? Nah, kalau kau telefon kau tidak boleh sudah. Wah, mau histeria sudah, perasaanmu, rasamu, perasaanmu jadi kacau bilau sudah. Nah, nantinya macam mana hartamu? Macam mana anak pinakmu? Faham tak? Nah, sebab itu tidak pelik bah, sampai hari ini ibu bapa tidak berani menegur anaknya buat dosa. Kan? Tidak berani bah. Ada beberapa faktor, tapi faktor yang paling besar yang dibincangkan adalah faktor kasih sayang. Nah, perhatikan. Kasih sayang. Bukankah itu perasaan dan rasa dan perasaan enggak? Nah, sampai biarkan anak mau jadi apa, kau punya suka. Anak buat maksiat pun buat saja. Betul kan? Nah, hilang sudah. Di syariat itu berdiri di mana sudah? Syariat sebagai seorang ayah, syariat sebagai seorang ibu. Paham enggak? Nah, semuanya bertitik tolak dari rasa dan perasaan sayang kepada anak. Betul kan? Allah, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Silakan. Perkataan itu sangat cantik. Nah, rosak. Bila nak apa bagi, nak apa bagi. Akhirnya anak tu rosak. Nah, rosak itu rosak apa? Perhatikan baik-baik apa yang sedang kita bincang. Yang rusak itu apa? Anak mau kasih, anak mau itu kasih, anak mau itu kasih. Macam kita punya sahabat baik Jul dengan Mizi itu hari. Kasih saja, akhirnya anak itu rusak. Rusaknya itu apa? Bukankah rusak itu rasa dan perasaannya?
Kemudian baru kita sebut rusak hatinya. Kemudian baru kita sebut rusak akalnya. Nampak tak? Boleh faham kita sebut? Itu isu Arif, Pakcik Arif kita, Abang Arif kata tadi itu betul. Memang betul. Bukan kita tidak boleh bagi. Tidak ada syariat yang menegah. Kalaupun ada syariat yang menegah, sesuatu yang haram, sesuatu yang halal. Jelas itu. Tetapi pertimbangannya, apakah ini boleh membina perasaan, rasa dan perasaan yang baik, ataupun ini mungkin nantinya membina rasa dan perasaan yang buruk. Nah, itu pertimbangan dia. Hari ini orang tak ikut pertimbangan tu. Betul. Orang tak ikut pertimbangan itu. Gadget. Apakah ini boleh membina perasaan, rasa dan perasaan yang baik? Kalau boleh membina rasa dan perasaan yang baik, silakan. Pertimbangan Islam begitu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Dia kena tengok manfaat lebih besar atau mudarat lebih besar. Inilah yang disebut. Kan? Dalam hal-hal yang tidak diharamkan oleh syariat. Yang diharamkan itu kita sekatlah. Memang. Nah, akhirnya kita bagi nak apa bagi nak apa bagi nak apa bagi. Akhirnya mudarat lebih besar daripada manfaat. Sebab itu hari ini nak suruh semayang pun payah. Tadi ada orang WhatsApp, macam mana nak buat? Anak dia ni suruh semayang, tak mau apa semua. Kita pun beritahu, ini gadget punya masalah kot. Ya Ustaz. Dia pun jawab, ya Ustaz. Gadget punya masalah. Anak dia semayang pun tak peduli, apa pun tak peduli. Sebab apa? Sebab gadget. Kita pun tanya, siapa yang memberikan gadget ini? Dia kata, maknya lah, daripada kecil-kecil lagi duk bajak bagi gadget tak? No. Ayah salahkan mak. Kalau sembang dengan mak, mesti mak salahkan ayah. Faham tak? Jadi tumbuhnya si anak ini dalam keadaan rasa dan perasaannya salah. Dah salah dah. Bukti salah itu sampai peringkat kalau gadget ini dirampas daripada dia, dia nak lari daripada rumah. Itu nak abang kata rasa dan perasaan yang salah. Dia tidak disebut sebagai kewajipan. Sebab kewajipan ini dipanggil taklif. Taklif itu terkait dengan syariat yang kita sebut iman Islam ihsan ni. Dalam nak membetulkan keadaan, dia tertakluk kepada kebijaksanaan. Dia tertakluk kepada hikmah. Yang Allah sebut dalam Quran, yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Yu'til hikmata man yasha', datangkanlah kebijaksanaan dalam apapun yang kita nak bertindak. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya, siapa-siapa yang mendatangkan kebijaksanaan dalam apapun tindakannya, maka dia akan dapati kebaikan yang banyak. Gadget ni sikit je. Kan, kalau kita boleh strukturkan dia, atur dia elok, masa ni kita mengaji, masa ni tu macam ni, dia boleh jadi elok insya-Allah dengan izin Allah. Sebab banyak keadaan gadget ni kita boleh guna untuk belajar dan sebagainya kan. Tapi yang masalahnya adalah tidak terkawal. Yang tak terkawal ni lah yang jadi masalah. Jadi contohlah, kita contohkan dengan satu benda yang namanya gadget. Ada banyak lagi hal-hal yang kita datangkan ke, kita sabitkan ke, yang tidak boleh membentuk rasa dan perasaan yang baik pada anak-anak kita maupun isteri kita pun, siapa-siapa pun kan. Banyak hal. Sebab itu tanggungjawab ayah dengan anak begini-begini, tanggungjawab suami dengan isteri begini-begini. Jadi semua itu ke arah membentuk rasa dan perasaan. Yang kita sebut dalam konteks lain, membentuk akal dan hati, membentuk pemikiran dan sebagainya. Kan? Cuma kita halusi, sekarang ni kita gunakan istilah perasaan. Lebih halus lah topik kita dalam syarahan yang 32 ni. Boleh jelas? Aku belum faham kan? Jadi ibu nantinya berhati-hati. Kau boleh beri saja kepada anakmu apapun. Tetapi kau perlu pastikan yang nantinya apa yang kau berikan itu membina rasa dan perasaannya jadi bagus. Faham tak? Bukan membina rasa dan perasaannya ketika tidak ada benda itu, dia memberontak, mau lari dari rumah. Kau mau cari mana? Kan? Kau rampas telefonnya, bang. Jangan, kau ni sampai tidak salat begini kau rampas.
Nah, dia siam-siam dia masuk pakaian dalam beg, dia lari. Kau mau cari dia di mana? Kau bilang, abang, anak kita lari. Bilang sama Jamal. Bang Jamal. Kau panggil Bang Jamal kah? B. Nah, itu panggilannya, Pak. Habibi. Nah, itu. Anak kita lari sudah. Salah kau, Pak, dia bilang. Nah. Betul kan? Itu yang lazim terjadi, Pak. Ini kau punya salah, Pak. Kau tidak pandai jaga anak. Bla, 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 bla. Nah, ketika itu kau mau cakap apa? Kau pun bilang, salah kau juga, Pak. Kau yang beri dia duit beli telefon, Pak. Kau salahkan dia, dia salahkan kau. Pumpam. Akhirnya dia pun panas. Tidak sabar lagi dah. Dia ditinggalkan kau. Misalnya. Jadi dua keadaan. Anak lari sudah dari rumah. Dan sekarang suami ketinggalkan kau pula, Pak. Faham kah? Nah, ini Pak yang terjadi. Apa yang kita bincangkan ini yang terjadi di dalam masyarakat kita. Paham tak? Semuanya berpunca daripada apa? Banyak puncanya. Tapi boleh kaitkan satu sebagai kiasan. Nah, berpunca daripada salah membina rasa dan perasaan. Sama saja, salah dari sudut membina akal dan hati. Salah dari sudut membina pemikiran dan fahaman. Nah, itu terkait langsung. Yang kamu orang belajar sudah. Istilah-istilahnya. Paham tak? Sebab itu Walid marah-marah saja. Anak Walid pun Walid marah semua. Tapi kadang-kadang biasalah kan. Arif pengalaman. Iya, semua tu. Semua itu adalah bertujuan membina kearifan. Jadi tak pelik kalau kita sebut di sini Allah menguji manusia ni, dia akan arif bila rasa dan perasaannya tergugat. Boleh kita sebut begitu. Secara psikologi pun disebut begitu. Manusia ini dia akan cepat matang, psikologi disebut matang, cepat matang apabila emosinya itu tergugat. Tapi kalau yang tak tergugat emosi, manusia ni akan mandom situ. Itu dalam konteks psikologi. Dalam konteks kita lebih kurang sama. Bahkan sama pun. Tapi pengalaman pun ada. Pengalaman tak ada lagi sebab dia tak lalui lagi. Okey. Jadi di situlah ada satu ilmu. Dalam ilmu ni juga dia ada satu lagi ilmu sisi. Kalau dakwah dia panggil pedagogi dakwah. Istilah moden dia panggil pedagogi. Kalau pendidikan dia ada pedagogi pendidikan. Ya kan? Jadi pedagogi ini adalah ilmu skill. Yang mana boleh jadi skill ni kita kutip pengalaman orang. Kita tak berpengalaman lagi, tapi kita kutip pengalaman orang. Contoh, kita nak belah kambing, kita kutip pengalaman Abang Haji. Sebab kita tak ada pengalaman lagi. Jadi kita tak akan arif dalam soal belah kambing ni. Melainkan kita kutip pengalaman orang yang arif. Begitu. Jadi panggil pedagogi. Clear sebut kan? Tak istilah-istilah ni dia pun tak sesuai lah. Berdua dia tak sesuai lagi lah. Okey, boleh clear macam tu nah? Boleh fahamkan kamu orang pedagogi? Pedagogi adalah skill, ilmu skill apa? Melayu apa? Teknik. Ilmu kemahiran. Kemahiran sebagai ibu, kemahiran sebagai bapa. Kan? Kemahiran sebagai guru, kemahiran sebagai petani, kemahiran sebagai nelayan. Nah, semuanya ada kemahirannya kan? Itu bilang pedagogi. Nah, bukan semata-mata mahir, tapi skillnya itu ada. Nanti kita akan sampai macam depan ni kita akan cadangkan, kita akan ajar pedagogi dakwah. Pedagogi dakwah berarti cara menyampaikan ilmu. Itu pengajian terakhir. Tak boleh ajak lah ni. Kalau ajak lah ni, mesti dandan jadi pandai terus. Jadi tak boleh ajak lah ni. Dia kena ajak last sekali. Pedagogi kita mengaji terakhir. Faham tak?
Sila. Jadi kamu orang belajar sampai pedagogi. Lepas tu mengajar, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, tengok lagi. Ini ialah disebabkan kerana jika si hamba itu ada anak dan harta, maka kasih si hamba itu akan terbahagi-bahagi dan terpecah-pecah. Istilahnya sama saja. Konsepnya sama saja yang kita bilang tadi. Kerohanian ya. Perlu dilihat bukan dari sudut literal, tapi lihat dari sudut perasaan, dari sudut rasa itu. Jadi sekarang kasih kita kepada Allah terpecah-pecah saja. Bukan kasih, suka pun terpecah-pecah saja. Suka Allah 2% saja. 10% lah, besar sikit. Kan? Baki lagi 90% suka gadget, suka Ome, suka Nilofa, suka apa? Kau pandai sebut bau. Kasih Walid tidak dengar saja. Suka itu, suka ini, suka itu, macam-macam yang kita suka. Nah, yang kita suka itu tidak menghubungkan kita pun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu isunya. Faham tak? Faham tak? Faham, Fas? Nah, kau suka apa, Fas? Suka makan. Nah, makan itu menghubungkan kau dengan Allah tak? Cakap bahawa kau ni. Walid tanya kau tengok-tengok meja saja. Tidak tahu. Masya Allah. Jadi kau tidak tahu. Kau tahu makan saja. Menghubungkan dengan Allah atau tidak, kau tidak tahu. Gitu kah? Apa kau tanya Sila, Fas? Sila pun tidak tahu, bah. Sama saja. Sila tidak tahu begini ya? Nah, kau perlu tahu, bah, makan itu menghubungkanmu dengan Allah atau tidak. Begitu kan? Nah, kalau kau makan itu yang haram, menghubungkan kau dengan Allah kah? Nah, justru kau perlu tahu bah, makan itu. Takut-takut ada yang haram kah? Apakah? Misalnya kan? Nah, gitu. Aduh, kau ni. Saham jatuh, bah. Kau bilang tak apa, tak apa. Okey. Maka kasih si hamba itu akan terbahagi-bahagi dan terpecah-pecah. Jadi, macam yang disebut tadi, patutkah? Patutkah? Pertanyaannya, patutkah kita mengasihi, atau kita guna istilah semuanya, Pak? Suka, sayang, kasih, cinta kepada Allah 10% saja. 90% lagi semuanya kita suka, kasih, sayang, cinta kepada hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Patut atau tidak? Nah, itu Walid tanya kamu orang. Mimi, kamu mau jawab apa soalan Walid itu? Apa? Apa? Tidak patut. Jawab tidak patut. Nah, Mimi jawab tidak patut. Jul, kau punya jawaban macam mana, Jul? Tidak patut kan? Nah, yang tidak patut itu kau pun buat, Mimi pun buat, semua orang buat yang tidak patut itu sampai sekarang ini. Betul kah? Allah, ya Allah. Lepas itu kita bilang mau Allah sayang kita, mau Allah jaga kita, mau begitu, mau begini. Faham kan tahu? Nah, sebetulnya apa? Sebetulnya kita perlu 100% suka, sayang, kasih, cinta kepada Allah. Dan yang lain-lainnya itu bernaung di bawah 100% kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu baru betul. Nah, sekarang terbalik. Terbalik sudah dia. 90% kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. 10% saja dengan Allah. Allah itu Walid pun sama saja, bah, Walid cakap ini. Kamu orang tahukah? Rasa takut saja, bah. Tahu. Mati nanti sekejap lagi ke apa kah? Nah, itu bah kita. Jadi, fahamkah apa mesejnya di sana? Nah, Walid kasih mesejnya. Kita sebenarnya masih jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu mesejnya.
Faham tak? Kita sebenarnya masih jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bincang maqamat kan? Nah, kalau maqamat di bawah itu adalah awam, di atas itu yang paling tinggi untuk kita umat baginda Nabi Muhammad SAW adalah siddiqin. Nah, kita jauh, tidak tahu berapa jauh lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru itu kita jangan berandai-andai saja. Perasaan-perasaan saja. Perasaan bagus sudah, perasaan baik sudah, perasaan elok sudah. Nah, ini yang selalu terjadi kepada kita. Kenapa? Karena rasa dan perasaan kita itu sudah rusak. Paham tak? Nah, itu yang kita perlu kasih obat, perbetulkan. Kasih repair. Jelas tak? Mudah-mudahan Allah SWT tolong kita. Kasih yang sepatutnya bulat-bulat, kasih yang sepatutnya bulat kepada Allah itu telah terbahagi kepada kasihnya kepada anak dan harta. Nah, ini dia bilang harta dan anak saja. Hakikatnya macam-macam lagi. Kan? Kereta, motor, itu, ini. Banyak lagi, Pak. Semua kasih kita pergi ke sana. Berada di sana. Adapun dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam persentage, kalau kita kait persentage yang kecil saja. Bahkan mungkin tidak ada rasa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, kita takut hal itu. Kita tidak ada rasa dan perasaan dengan Allah. Tapi kalau dengar kereta kita rusak, kelang kabut saja. Dengar motor kita rusak, kelang kabut saja. Dengar telefon kita rusak, kelang kabut saja. Dengar bedak kita habis, kelang kabut saja. Tidak apa, tepung kita banyak. Ada orang sedekah kita tepung banyak. Kita buat bedak boleh. Kenapa tidak boleh? Tak apa, kau yang silap. Orang dulu-dulu pakai benda-benda asli saja. Pakai beras, dibuatnya bedak. Orang panggil bedak saju. Orang Sabah bilang bedak saju. Bedak saju juga? Oh, bukan saju. Kau tahu tak biji bedak saju? Bedak saju, tahu tak? Macam mana kau tahu? Kau pernah pakai bedak saju? Kau pernah pakai kan? Okey, Pak. Allah, ya Allah. Nah, faham sudah sekarang. Sepatutnya hati kita, boleh tidak mau guna istilah hati, walaupun dia guna istilah hati di sini, sebab kita bercakap lebih dalam dari itu. Nah, rasa dan perasaan kita sepatutnya bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa taala, sepatutnya. Dan yang lain nantinya bernaung di bawah rasa dan perasaan kita yang bulat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru kita selamat ketika itu. Kan? Nah, harta kita tidak akan merosakkan hubungan kita dengan Allah. Anak kita tidak akan merosakkan hubungan kita dengan Allah. Istri tidak akan merosakkan hubungan kita dengan Allah. Suami tidak akan merosakkan hubungan kita dengan Allah, dan sebagainya. Nah, oleh karena rasa dan perasaan kita berapa persen saja dengan Allah. Nah, Allah tidak menjaga kita. Justru Allah tidak menjaga kita. Itu yang kita hanyut bagai-bagai, sekejap begitu, sekejap begini, sekejap bagus, sekejap tidak bagus. Sekejap jadi malaikat, sekejap jadi hantu, macam-macam boleh jadi bagi kita. Betul kan? Sila. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita semua. Okey. Maka Allah tidak mahu disyarikatkan, bukan disyirikatkan. Allah tidak mahu disyarikatkan. Perkataan syarikat itu maknanya sekutu. Sekutu itu maknanya gabung, kompromi. Dan Allah tidak mahu berkompromi. Allah tidak mahu kita mensyarikatkannya, mensekutukannya. Itu istilah lazim yang kita guna dalam ilmu tauhid. Allah tidak mahu kita mensekutukannya. Mensekutukannya kemudian dibilang mensyirikkannya. Jadi mensekutukan, mensyirikkan, mengkompromikan, menggabungkan, nah itu istilah yang boleh menunjukkan makna mensyarikatkan. Allah tidak mahu itu. Apa bukti, apa dalil, apa bukti Allah SWT tidak mahu itu? Nah, banyak di dalam Al-Quran. Allah mencegah kita daripada syirik kepadanya.
wala tusyriku bihi ahada, dan jangan kamu mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Itu di antaranya. Termasuk dalam syirik yang sedang kita bincang ini, sama ada sedar atau tidak sedar, dia berlaku pada perasaanmu. Itu kan? Dia berlaku kepada rasa dan perasaanmu. Nah, di situ hakikat bermulanya syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai kalau kita belajar bab qadhi. Bab qadhi tahukah? Dalam Islam ada bab yang dipanggil bab qadhi, bab hakim, mau jadi hakim dalam Islam. Ini kita tengok hakim-hakim sekarang ini, hakim dalam konteks dunia hari ini. Kita pakai barat dalam konteks hakim Islam. Sesuatu yang dia perlu belajar adalah tentang perasaan. Rasa dan perasaan. Nah, Walid belajar tentang qadhi. Cuma Walid tidak masuk dalam daurah fatwa saja. Mau pulang cepat, mau menikah sudah, gatal sudah jika itu. Okey. Jadi, apa yang dipelajari? Salah satunya adalah kita bilang psikologi, dalam konteks moden bilang psikologi. Mempelajari tentang rasa dan perasaan. Dia belajar itu. Macam kita belajar ini. Nah, nantinya ketika dia mau menjatuhkan hukum, perkara besar yang dia perlu lihat adalah rasa dan perasaan seseorang individu. Bukan perbuatannya. Faham tak? Nah, ada orang yang dia bunuh orang lain. Nah, nilai rasa dan perasaannya itu apa? Nah, itu yang dinilai. Contoh, faham tak? Ada yang bilang bunuh tidak sengaja. Nah, macam mana kau mau qadhi mau menjatuhkan hukum orang ini? Nah, yang menjadi penilaiannya adalah rasa dan perasaan. Seperti kita bincang ini juga. Faham tak? Nah. Jadi termasuklah syirik. Nah, qadhi mau menjatuhkan orang ini murtad. Misalnya, ya, nah, hal yang akan diselidiki adalah rasa dan perasaannya, bukan perbuatannya. Nah, perbuatannya dia pergi menurun nombor ekor. Misalnya, nang butinang pui butikui nang butinang pui butik keluar menombornya. Jin ka iblis ka datang ke kita kasih nombornya. Itu perbuatannya. Nah, perbuatan itu dilihat sebagai perbuatan yang mensyirikkan. Adapun syirik nantinya akan dilihat pada rasa dan perasaannya. Akan dinilai pada rasa dan perasaannya. Faham tak? Nah, itu. Jauh dengan kamu orang. Walid kasih maklumat saja supaya kamu orang sekurang-kurangnya ada maklumat tentang itu. Sila Maji. Itu faktor itu. Itu faktor yang nanti akan dikaji. Rasa hang macam mana, perasaan macam mana. So bila dia dia ada kaedah. Orang panggil apa? Ada apa ya? Ada metod untuk menilai rasa dan perasaan tu, dan akhirnya rasa dan perasaan itulah yang akan meletakkan dia tahu atau tidak tahu bahawa perbuatan itu adalah salah. Dia ada kaedah tu. Ialah berdasarkan kepada ilmu juga. Ya. Dia ada peraturan, ada dalam kaedah kita pun, qadhi tidak boleh menghukumkan orang ini murtad. Tak boleh. Tak boleh menghukumkan orang ini syirik, tak boleh. Sama dengan tak boleh menghukumkan orang ini kena potong tangan. Tak boleh. Ada fakta-fakta yang menafikan hukum yang kata mencuri itu hukumnya potong tangan. Nah, ada fakta-fakta yang lebih luas, lebih besar dalam Islam ni, yang sampai-sampai tak boleh pun potong tangan tu. Tak berlaku pun. Sampai begitu lah. Contoh, dia mencuri kerana dia lapar 3 hari tak makan. Kan? Jadi dalam Islam dia panggil dia ada konsep dia panggil apa? Ahlul halli wal aqdi dan sebagainya. Ada konsep dia. Jadi orang yang akan dipanggil untuk didakwa adalah orang yang halli wal aqdi, orang yang menjaga dia. Kalau kita lah ni kita panggil wakil rakyat lah. Dipanggil wakil rakyat, kenapa fulan bin fulan ni tak makan sampai 3 hari dah? Yang menyebabkan dia mencuri tadi adalah kerana dia lapar, dia tak makan 3 hari dah. Kalaulah kesalahan itu boleh dibuktikan kepada wakil rakyat, maka wakil rakyat tu yang akan kena. Kan? Dalam sana ada hudud yang bersabit dengan wakil rakyat tadi, kita kata. Ada. Jadi dia ni dibebaskan daripada hukum curi sebab dia mencuri kerana kelaparan.
Dia dibebaskan dan wakil rakyat itu yang akan didakwah dalam konteks Islam. Begitu. Jadi itu ilmu lah. Kok mana pusing pun adalah ilmu lah tu. Kan? Mungkin hang tahu tak curi ni salah misalnya. Dia tahu. Okey, curi ni salah. Jadi hang mencuri pasal apa? Saya 3 hari dah tak makan, anak saya 3 hari, mungkin kita katakan. Nah, jadi walaupun curi itu salah, tapi hukum tak boleh dijatuhkan kepada dia. Walaupun dia tahu. Sebab dia mencuri kerana tak makan. Dalam Islam, makan itu adalah darurah. Contohnya begitulah. Begitulah dalam hal-hal yang lain. Termasuk dalam hal syirik. Tak semudah tu. Melainkan dia dah teliti metod rasa, metod perasaan yang mempengaruhinya. Sebab kadang-kadang dia ada pengaruh lain. Dalam Islam menerima hal tu, bisikan-bisikan dan sebagainya. Kan? Apalagi lah ni dengan pekhunnya, dengan aisnya, dengan cabunya, macam-macam bisikan ada. Betul kan? Itulah bentuk dia, kurang lebih lah. Fiqh dia akan berubah berdasarkan kepada keadaan. Ya Bang Kil, kau mau tanya apa? Hmm. Jadi soalan kau ialah apa maksud Allah menyembunyikan kejahatan kali pertama? Begitu kan maksudnya? Ya, dia ada hal yang sabit dengan taubat, selesai masalah. Memang ada begitu. Jadi sebab itu dalam Islam bukan mau potong tangan. Nakalan minallah. Dalam Islam sifatnya adalah pencegahan. Hukum itu bersifat pencegahan, bukan mau memotong tangan. Faham tak? Pencegahan ini maksudnya menggerunkan kau supaya kau tidak mencuri. Itu saja. Memotong tangan itu jika sudah tersabit dengan banyak hal. Kau mencuri ini kerana kau memang zalim. Memang kau mau menzalimi orang. Memang kau perangai kau begitu dan sebagainya. Ketika itu baru dijalankan. Itu pun masih ada sabitan-sabitannya lagi. Metodnya nanti belajar dalam fiqh jinayah. Jadi kalau ada kesempatan belajar fiqh jinayah, kamu orang nanti belajar apa itu. Sabitan-sabitan yang boleh menyebabkan hukum hudud itu dijalankan. Dan tidaklah semudah yang kita baca, oh Islam ini kalau mencuri potong tangan. Nah ketika itu kau bersetuju dengan potong tangan disebabkan harta kau kena curi. Nah di sisi lain, anak saudara kau kah, adik kau kah yang mencuri. Nah kau tidak setuju dengan potong tangan itu. Faham tak? Ada pengaruhnya kan? Jadi pengaruh-pengaruh itu antara perkara yang perlu diselesaikan dalam syariat Islam. Boleh faham tak Bang Kil? Nah Sayyidina Umar tidak memotong tangannya. Nah, kerana dia berakhir dengan taubat, mungkin. Dan ada fakta-fakta lain yang mendukung bahawa tidak patut dijatuhkan hukum potong tangan kepada dia, misalnya. Selesai. Jelas? Begitu. Okey. Kita habiskan ayat ini. Maka Allah tidak mahu disyirikkan. Faham sudah ya? Faham sudah itu ya? Dia cemburu. Nah, lagi istilah ini muncul. Dia cemburu. Nah, kemarin kita jumpa sudah istilah ini. Dan Ulid bilang istilah ini tidak sesuai dipakai dalam konteks masyarakat kita yang tidak faham istilah ataupun mafhum mukhallafah. Nah, perkataan cemburu itu kita ganti dengan apa? Tidak suka.
Okey. Jadi kita gantikan perkataan cemburu itu dengan tidak suka. Jadi ayatnya ialah kerana itu maka Allah tidak mahu disyirikan, dia cemburu, dia tidak suka. Nah, kita pakai perkataan itu. Jadi Allah tidak suka apa? Apa yang Allah tidak suka? Allah tidak suka dia disyirikan. Itu kan? Hakikatnya Allah tidak suka dia disyirikkan. Allah tidak suka dia disyirikkan sama saja dengan keadaan-keadaan manusia itu sendiri kan. Nah, mana ada suami yang suka isteri dia mensyirikkan dia? Faham tak ayatnya? Mana ada isteri yang suka dia disyirikkan? Betul kan? Nah, kalau kita pakai perkataan disyirikkan itu, mana menduakan, mensekutukan dan sebagainya kan? Nah, mana ada? Nah, kalau itu pelajarannya, sama saja kita dengan Allah SWT. Jangan kita mensyirikkan Allah. Pelajarannya. Yang Walid maksudkan itu adalah pelajarannya. Kenapa tidak boleh mensyirikkan Allah? Nah, kalau kau mensyirikkan, dia tidak sempurna dia kan? Nah, itu. Jelas? Allah menguasai segala-galanya. Nah, itu penjelasan. Kenapa Allah tidak suka kita mensyirikkannya? Nah, kerana dia yang menguasai segala-galanya. Sampai-sampai kita bilang miliknya. Milik Allah Subhanahu wa taala segala-galanya. Tidak ada milik kita. Yang namanya isteri bukan milik kita, milik Allah. Yang namanya suami milik Allah. Gitu kan? Yang namanya harta milik Allah. Yang nama apapun milik Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Dia yang menguasai segala-galanya. Betul kah? Faham kah? Nah, kalau anak itu milik kita, anak Walid tidak kembali kepada rahmat Allah, Pak. Nah, hilang sudah seorang. Nah, sebab itu Walid selalu ingatkan Mizi, Bakil, Jul, jangan kau wili-wili selalu di pekan itu. Nanti hilang lagi anak. Willy tahu kah Willy? Apa? Wah, pandai Wafaz. Tahu dia Willy. Mamamu kalau tanya Willy dia tidak tahu. Ha? Wah, jangan-jangan Faz pun Willy juga apa dulu. Betul kah? Wah, baru ku tahu bah. Kau pun Willy juga. Ha? Betul kah? Nah, sila betul kah? Wah. Ha? Pas tak Willy, habis dia buat apa? Lompat. Dia pakai motocross. Apa? Dia tahu Willy-Willy apa? Kau belajar dari mana, Faz, Willy-Willy itu? Kau belajar dari mana? Nah, kalau kau tidak, macam mana kau boleh tahu perkataan Willy-Willy itu? Memang tahu. Ada di sekolah belajar. Jadi, abang sepupu kau mengajar cerita tentang Willy-Willy. Kau duduk di belakang dia Willy. Macam mana? Tidak tahu dari mana tahu. Nah, dari dia apa? Kau cerita abang sepupu kau. Masya Allah. Berarti abang sepupu kau tu pandai Willy Pandai Willy-nya kan? Nah, dari sini sampai tiang sana, gitu kan? Jadi kau pernah tengok bah kan? Wah, betul sudah. Nampak tak? Jadi, kau pun ahli Willy juga, bah, itu. Jadi, kau naik di belakang dia. Tidak. Kau ni semua tidak, bah. Tapi kau alim saja Willy-Willy itu. Nah, itu, bah, contoh. Allah menguasai segala-galanya. Ingat ya. Nah, ini akidah kita pada dasarnya. Allah menguasai segala-galanya. Hal ini kita belajar dalam apa? Rububiyah. Nah, bagus. Kita belajar dalam rububiyah. Bahwa Allah Subhanahu wa taala itu maha sempurna. Penciptaannya,
pemilikannya dan pentadbirannya, gitu kan? Jadi kalau begitu pegangan kita, begitu akidah kita, nah, betul bah, Allah menguasai segala-galanya. Kenapa dia menguasai segala-galanya? Karena dia pencipta. Seterusnya dia pemilik dan dia pentadbir. Maka memang dia menguasai segala-galanya. Jelaskah? Nah kalau sudah demikian, kau ada apa? Apa yang kita ada? Nah, kita sendiri terjawab, Jul. Jul bilang, aku ada apa? Awek aku namanya. Itu milik Allah, Bajul. Jul serius saja malam ini, Bang. Tidak apa, Bang. Sekejap lagi aku kasih makan durian. Kan? Jadi kita ada apa? Kita tidak ada apa. Kau buktikan sekarang. Siapa yang mau buktikan? Kita memiliki sesuatu. Apa sesuatu? Kau buktikan. Adakah? Makil coba kau buktikan, Pak. Yang kita memiliki sesuatu. Memiliki dengan sempurna. Memiliki artinya pemilik yang sempurna. Apa yang kau miliki dengan sempurna? Tanpa ada kaitan dengan yang lain. Apa? Tiada kan? Nah, sebenarnya ada apa? Sesuatu yang sempurna kau miliki. Tapi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu bah rasa dan perasaan. Nah, istilah Walid terlalu dalam. Walid sebut saja dulu pada kamu orang. Rasa dan perasaan itu adalah, kemarin kita bacakan, dikurniakan, itu kan? Allah kurniakan kepada kita rasa dan perasaan itu supaya kita memilikinya. Nah, tinggal kita memilikinya atau tiada. Itu saja. Paham tak? Okey, tidak apa-apa itu. Terus, kasih habis ayat ini. Walid baru sedar jam 10 lebih sudah. Karena itu dihancurnya dan dibinasakannya apa yang menjadi sekutunya itu, agar dapat dikuasai sepenuhnya hati hambanya itu untuk dia sahaja. Nah, kerana itu dihancurkan. Nah, salah satu bentuk penjagaan Allah SWT, dihancurkan dan dibinasakannya apa yang menjadi sekutunya. Di mana dibinasakan itu? Di rasa dan perasaanmu. Jelas sudah kan? Agar dapat dikuasainya sepenuhnya, agar dapat dikuasainya, Allah menguasainya sepenuhnya hati hambanya. Itu untuk dia sahaja. Sampai-sampai hamba ini terbebas daripada ikatan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini bahasanya agak dalam ya. Tapi memang betul kita bercakap tentang fuad. Boleh tulis sudah kan? Tahap ketiga sudah kita bercakap. Nah, soalnya kita boleh sampai ke posisi ini atau tiada, nah itu terserah kita. Okey? Kerana itu dihancurnya dan dibinasakannya apa yang menjadi sekutunya itu, agar dapat dikuasai sepenuhnya hati hambanya itu untuk dia sahaja. Nah, Allah yang akan menghancurkan, membinasakan, atau apa istilah yang kita guna pakai, dari rasa dan perasaan kita. Ya, dari rasa dan perasaan kita. Nanti kamu orang baca sirah sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Yang ketika pertempuran Uhud ke apakah, dia tahan dada saja melindungi Nabi SAW. Apakah dia tidak fikir isterinya? Apakah dia tidak fikir anaknya? Dengan? Nah, itu hal-hal yang membantu kita untuk memahami. Nah, baca saja Sa'id bin Musayyib, syuhada Badar dengan Sayyidina Hamzah bin Abu Talib. Mudah-mudahan Allah merahmati mereka. Ya kan? Yang lari dari satu posisi, datang cabut, dibuangnya pakaiannya, baju besinya, campak pedangnya, dengan harapan sebelum anak panah itu turun sampai kepada Nabi, dadanya dulu yang sampai kepada Nabi. Baca saja sirah. Apakah dia tidak fikir anaknya? Apakah dia tidak fikir istrinya? Apakah dia tidak fikir ibunya? Harta bendanya? Nah, kenapa harus dia datang ke depan Nabi
Masuk sampai anak panah itu tembus dadanya. Ini hal-hal yang sebenarnya terkait dengan apa yang kita bincangkan. Paham tak? Nah, yang kita hari ini sayang pada agama pun tidak. Sahabat-sahabat itu sayang pada agama, apa? Mempertahankan Nabi. Karena Nabi adalah agama. Gitu, kan? Okey. Dan tidak langsung ada yang lain lagi. Bahkan Allah akan menjaga kita dengan membinasakan atau menghancurkan apapun yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Barulah dibuktikan kata-kata Allah. Nah, ketika itu apabila binasa semua makhluk, pengaruh-pengaruh makhluk yang kita bilang tadi terhadap rasa dan perasaan kita, nah, barulah dibuktikan kata Allah. Kata-kata Allah itu baru terbukti, akan terbukti kepada kita. Apa? Dia akan kasih kepada mereka dan mereka kasih kepada dia. Dia, yakni Allah akan kasih kepada kita dan kita pun akan kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru betul, Pak. Nah, kasih itu terserah kita. Mau pakai perkataan cinta, silakan. Dia akan mencintai hamba, hamba akan menyintai dia. Begitu kan? Atau hamba menyintai dia, dia menyintai hamba. Begitu. Kasih, sayang dan sebagainya. Terserah kita. Nah, kita berhenti di situ. Mudah-mudahan pelajaran yang kita bincang pada malam ini memberikan inspirasi yang baik untuk kita memahami betapa nilai besar rasa dan perasaan itu. Mudah-mudahan dengan izin Allah SWT. Menurut kata musannif, Allahu a'lam. Ada soalan kah? Lewat sudah, kita tangguh soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.